Assalamualaikum. Okay, topic today about Dajjal, kedatangan Dajjal, 40 hari, as we all know, tentang membaca surah waktu solat ataupun di luar solat membaca Al-Quran, dan juga magic word, kun fayakun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya arhamar rahimin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini I nak share sikit tentang yang tadi ada di intro tentang Dajjal. Okey. This time before I share, I nak cakap sikit. Okey, biasanya I buat video-video gini daripada dulu lah, dah berapa tahun ni, berdasarkan question yang I selalu dapat. So contoh, my student tanya this question, then after that I jelaskan, then I think question ni akan timbul lagi, mungkin after few months atau after few years. Jadi bila buat video gini lebih senang. Kalau ada question gitu lagi datang, then they can just refer to video. And the main purpose of buat video ni semua is not to teach anyone. I'm not teaching anyone, cuma sharing. So I copy paste saja whatever ulama daripada hadis, daripada Quran, I cuma copy paste saja. And the main purpose is for myself, untuk diri sendiri, ingatkan diri sendiri, dan juga keluarga, anak saudara, all this my family, dan yang lain-lain kawan-kawan, just sharing. So jangan salah faham, jangan ingat I ni terlalu sok pintar, sok pandai, step terror ni semua, no. Okay, so itu the first thing. Jadi this time video ni I nak share something yang kita sama-sama berfikir, then I nak you all pun kasih your pendapat. And before you all kasih your pendapat, make sure you all dapat tanya soalan ni pada your ustaz-ustaz yang terdekat with you all, tak kira lah negara mana. Okay, firstly soal Dajjal. Kedatangan Dajjal, dalam hadis Dajjal akan datang selama 40 hari. Hari pertama seperti sebulan, hari kedua seperti seminggu, hari ketiga. Jadi ada hari saya begitu. Ada ramai ustaz-ustaz di Asia, I'm referring to Asia punya ustaz. I tak tahu, I tak kata diorang salah. Penjelasan mereka adalah satu hari seperti satu tahun tu, that means satu tahun. Dan hari yang kedua seperti satu minggu, that means satu tahun satu minggu. Dan hari yang seterusnya seperti itu. Jadi persoalannya, I start to realize this beberapa tahun dulu, I think more than 10 years ago lah. Apa perbezaan? Kenapa macam tak sama? Because Islam tu satu je. Jadi kenapa di Middle East, seperti tempat-tempat yang I belajar kat Yaman, Riyadh, dekat Riyadh lah, dekat Hadramaut, dekat Egypt ni semua, Mesir, dengan Asia, kenapa, apa dia beza pendapat orang dengan pendapat orang Asia, ustaz-ustaz Asia? Jadi kalau kat sana, they know that 40 hari is 40 hari. No such thing as tahun ni semua. Okey, itu berdasarkan perkataan seperti. Okey, hari pertama seperti setahun. Kalau kita tengok hadis tu translate in English juga, one day is like a year. Jadi dalam bahasa Arab pun seperti. Okey, penjelasannya, pernah tak kita rasakan, kalau orang Singapura, orang Singapura, kita tahu yang kita, contohlah, ini contohnya kita dah tak ada duit, then kita tahu kita nak dapat gaji atau duit government nak kasih lagi 2 hari ataupun lagi 1 minggu, kita rasa lama dah ni, 1 minggu nak tunggu, belum lagi itu. Ataupun kita nak sesuatu yang menggembirakan, atau kita dipenjarakan, kita dimasukkan dalam penjara selama 1 minggu, kita rasa alamak, 1 minggu rasa macam 1 tahun, tak boleh tahan, dia punya beban, dia punya sakit, dia punya merana. Okey, penjelasan daripada Maulana yang saya belajar di Yaman,
satu hari seperti setahun itu adalah satu hari. Cuma dia punya siksa, dia punya azab, dia punya fitnah tu kita manusia ni, umat Rasulullah ni tak boleh tahan, rasa macam terlalu lama. Okey, ada hadis berikutnya yang mengatakan sahabat tanya Rasulullah, ya Rasulullah, kalau gitu macam mana kita nak solat? Dan Rasulullah kata macam kita seperti agak-agak kita tengok roughly kita sembahyang time berapa, waktu Zuhur, waktu Asar. Okey, daripada situ kita boleh understand that satu hari seperti setahun tu sebenarnya satu hari, because berdasarkan hadis ini menyatakan kita harus agak-agak. Kalau kita refer to 1 year, setahun, bermakna setiap hari tu kita nak kena agak-agak. Selama setahun kita nak kena agak-agak time, di mana kita punya watch time, apakah matahari tu stay tak bergerak, ataupun ada banyak lagi yang kita harus fikirkan. Dan kenapa kita harus agak-agak? Because contoh kita di dalam penjara, kita tak ada time, kita di torture, ataupun time military, kita tak tahu pun pukul berapa, bila nak habis. Jadi kita tak tahu ni time solat. Selagi kita tak dengar azan, selagi tu kita tak tahu waktu solat, waktu solat. Jadi waktu satu hari yang Dajjal datang tu, kemungkinan tak ada orang azan, because dah terlalu banyak fitnah. Jadi kita yang orang yang solat ni, because ramai yang akan jadi pengikut Dajjal, jadi orang yang solat ni kita tak tahu waktu azan. Jadi kita harus agak-agak tengok perkiraan matahari, bagaimana kita belajar ikut tiang ni semua, tengok shadow. Kita harus lakukan ibadah tu. Jadi tidak ada hadis yang kuat menyatakan satu hari tu is actually 1 year. Okey, satu hari tu sebenarnya setahun. Dia tak ada hadis itu. Dia satu hari seperti setahun. Okey, wallahu alam, Allah saja yang tahu. Ni semua I kasih I share apa yang I belajar di Middle East dan apa perbezaan di Asia. Jadi depresi sebenarnya ada lagi banyaklah dia punya penjelasan. Tu hadis about Dajjal datang 40 hari. So you all have to tanya ustaz the same question, ataupun you all ada better question to ask, try to find out. I tak nak kata I betul ataupun orang tu salah, orang ni salah. Okay, because kat sini bukan I nak cari kesalahan orang. Okay, secondly tentang baca surah. Sejak beberapa bulan ni dah start viral. Banyak ustaz-ustaz di Asia kata apabila kita baca surah mesti bunyikan dia punya idgham, dia punya qalqalah ni semua, seperti qul huwallahu ahad, Allahu samad. Sebenarnya tidak perlu sampai qul huwallahu ahad, tak perlu. Rasulullah pun tak buat, dan sebenarnya tak ada. Isu ni baru terkeluar recently, beberapa bulan lepas. Memang betul kita harus sebutkan, tapi tak payah kita sebut sehingga bunyinya kuat. Kalau kita sebut bunyi kuat, you all try fikir. I tak kata I betul. Try fikir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seperti like kita nak kena keluarkan bunyi tu satu persatu dengan jelas. Asyhadu an la ilaha illallah. Dia punya sebutan seperti tadi saya cakap, especially ada huruf dal di belakang. Sebenarnya kita boleh baca dan bunyikan, tapi tak perlu sehingga terkeluar, sehingga menjadi satu huruf kuat, satu huruf full, seperti qul huwallahu ahad. Bunyi sedikit je, sebutannya betul, insya-Allah semuanya betul, diterima. Cuma kita tak perlu bunyi kuatkan seperti itu. Itu yang pertama, menjadi satu isu. Second isu, recently juga beberapa bulan ustaz-ustaz dah mula katakan apabila kita solat kita harus melafazkan. Jadi keluarkan suara, tak boleh gitu. Jadi kita harus melafaz, mengeluarkan suara. Dan ada sebahagian ustaz kata sehingga kita boleh dengar diri sendiri. Kalau orang kanan dan kiri dengar, itu harus. Orang kanan, kiri, depan dan belakang. Tapi kalau orang yang ketiga dengar, itu baru jatuh makro. Dia kata makro. Okey, kita try to fikir lagi. We don't talk about kenapa isu ni baru keluar beberapa bulan. We talk about dalam sekolah, dalam satu classroom ada 40 murid mungkin. Dalam peperiksaan, apabila satu orang yang
bilik semua tengah senyap, sunyi. Satu student dia berbisik. Teacher dia dengar tak orang tu berbisik? Pasti dengar, because semua tengah silent. Kalau 40 orang berbising, apa jadi dengan classroom tu? Sebenarnya berbisik, kita semua pernah sekolah, so kita tahu, kita cakap dengan kawan kita pelan, berbisik, table sebelah bisik-bisik, jadi semua orang bisik tu jadi satu bunyi seperti pasar. Adakah kita dengar benda ni waktu kita mengerjakan umrah atau haji? Adakah kita dengar di situ? Adakah kita dengar di Masjid Nabawi? Adakah kita dengar orang semua tu, oh, Allah Akbar? Tak ada. Jadi kenapa ini kita harus menjadikan isu? Dan memang betul kita harus baca sesuai dengan apa yang kita dapat lafazkan. The most important thing is kita gerakkan bibir, bukan baca dalam hati. Kita gerakkan bibir supaya kita punya makhraj tu betul. Cuma itu. Because kalau kita nak sebut huruf thot atau dot atau sin, shin, huruf apa lagi, qaf. Jadi kalau kita tutup mulut baca dalam hati huruf ba, macam mana kita nak gunakan? Jadi apabila kita gerakkan mulut, kita dapat menyebut ayat itu dengan betul. That means cukup, alhamdulillah, cukup, insyaAllah. Jadi kalau kita keluarkan suara, I tak kata salah, sekali lagi I tak kata salah, tapi kita cuba fikirkan, I baca cukup untuk I dan orang sebelah boleh dengar. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim. So I baca, orang sebelah pun baca sama bunyi, sama dia punya level tone. Then all these people, jemaah ni semua baca. Apa akan jadi dengan masjid tu? The whole masjid. So we have to think from there lah. InsyaAllah kita dapat jawapannya. I tak nak bilang my jawapan or my opinion. So I cuma share, I nak you all cari tahu. Because for me the most important thing is not about the Qul huwallahu ahad ataupun baca biar orang dengar. The most important thing is kita tahu sebutan tu dengan betul. Kerana ramai orang yang membaca even surah Al-Fatihah aja, dia masih keliru dengan ha dan ha. Dia masih keliru, dan di situ lebih important daripada kita nak baca keluarkan suara semua. Because I pernah dengar beberapa kali orang baca Al-Fatihah tu Alhamdulillah, dia bukan ha dada because dia bukan alham, dia alham, dia ha bukan ha. Jadi itu lebih important daripada kita sibuk dengan keluarkan suara ataupun tak keluarkan suara. Wallahualam. Okay, lastly I nak share tentang kun fayakun. Okay, kun fayakun, kalau kita tengok the most popular surah Ayatul Kursi, apabila sampai ke ayat 82, innama amruhu iza arada syai'a ayyahu lalaku kun fayakun. Okay, sebenarnya after kita baca that surah, that is the best part untuk kita buat doa. Okay, itu salah satu dia punya tips lah I got from my sheikh. Okay, tapi kat sini I pernah nampak di social media ada beberapa orang mula doa, dia mula type, I tak kata dia sesat atau apa. Orang-orang ni mungkin dia belum lagi tahu, dia belum lagi dapat ilmu tu. Jadi kalau kita ternampak, kita tegur secara baik, kita inbox, jangan komen, kita inbox. Jadi kita tak buka aib dia, kita inbox, tanya dia maksud dia apa. Okay, ramai yang type nanti dia kata ya Allah, jadikanlah rezeki aku hari ini kun fayakun. Okay, we have to faham kun fayakun, jadilah jadi, maka jadilah jadi. Itu perkataan tu hanya Allah saja yang boleh keluarkan, boleh lafazkan, boleh firman. Itu firman Allah, kita tak boleh curi. Itu hak milik Allah. Kita sebagai hamba dia, creation dia, kita tak ada hak menggunakan itu. Even malaikat pun tak berani gunakan apa milik Allah tu, kita tak berani kita gunakan. So kita jangan gunakan bila kita doa kun fayakun. Pernah tak kita dengar ustaz-ustaz, jangan kata jauh-jauh, ustaz di dekat-dekat kita di masjid, pernah tak kita dengar mereka doa kun fayakun? Tak pernah. Because this is the reason why kita sebagai umat Islam, kita beruntung kita lahir sebagai Muslim. Tapi sayangnya kita cuma fikir kita Muslim, alhamdulillah aku dah lahir Muslim, kita boleh tempat kat jannah. Tapi banyak yang kita miss,
kita tak nak research, tak nak belajar tentang agama kita sendiri, siapa diri kita, apa itu Quran. Kita tak peduli, because kita dah terlalu jauh dengan environment kita, dengan kawan-kawan kita, dengan everything about keduniaan. Jadi kita terlupa dan kita fikir nanti bila dah tua aku boleh taubat, nanti belum lagi masanya dan sebagainya. Sedangkan orang-orang kafir ni, they make research. Diorang baca Quran, diorang cari, diorang nak tahu kenapa surah ni kata gini, kenapa orang Islam harus gini, kenapa perkataan nama Islam ni, nama Islam tu, they make research to understand the religion. That's why banyak orang-orang di Europe apabila they convert ataupun revert to Islam, I can say diorang punya agama tu, kefahaman dalam bab Al-Quran tu lebih banyak daripada me myself, because they really understand, they make research, diorang try to understand the whole thing. Bukan macam kita baca, kita pun tak faham, tak tengok tafsir, kita main baca macam burung kakak tua. Kita baca, okey dah, aku dah baca Quran, aku dah khatam 10 kali, aku dah khatam 20 kali, tapi kita masih tak faham pesan amaran yang Allah berikan daripada di dalam Al-Quran. Kita tak faham dia punya benefit dan sebagainya. Banyak kita lost. Jadi bila kita sakit, kesusahan, kita mula cari doa, kita meraba-raba. Ni ada doa ni aku ambil, ni ada amalan ini untuk baikkan sakit. Kita meraba-raba. Jadi kita ambil, tak, kita lakukan doa tu tak baik. Kenapa? Alasannya bukan doa tu salah kita, because kita tak amalkan. Jadi sesuatu perkara tu kita harus amalkan menjadi amalan kita, baru dia sebati dengan kita. Kalau kita yakin dengan Al-Fatihah, kita betul-betul yakin, kita tahu maknanya, kita yakin, especially but iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. After that kita doa, kita tahu maksud dia apa, dan kita yakin, dan kita dengan Al-Fatihah tu sendiri kita boleh obatkan macam-macam penyakit kalau kita yakin. Tapi kita belum lagi yakin, that's why kita baca Al-Fatihah 10 kali, baca ni 100 kali kita boleh baik. Itu benda-benda tu kebanyakan tak ada dalam sunnah. Yang ada seperti baca 100 kali, baca itu sebenarnya guidance untuk kita menjadikan ia satu amalan untuk kita setiap hari. Bukan bila kita sakit baru kita buat amal tu, bila kita tak sakit kita tinggalkan. Dia sakit tak sakit kita amalkan untuk diri kita sendiri, bukan untuk bila kita sakit baru kita cari meraba-raba, cari doa, cari zikir-zikir dan amalkan. Jadi kat sini pun kita boleh lihat seperti cerita daripada Imam Hanbal, kalau tak salah Imam Hanbal, I dah lupa, ataupun Bukhari, yang dia selalu beristighfar. Dia amalkan istighfar sampai dia dapat jumpa imam yang dia nak jumpa, sampai imam tu dapat pergi rumah dia, tidur rumah dia, makan di rumah dia. So itu semua dengan amalan yang kita lakukan setiap hari, bukan hanya lakukan sesuatu sekejap lepas tu itu. Sama juga macam kita belajar boxing. Kita belajar boxing setiap hari, kita train akan build up, kita akan jadi lebih bagus. Tapi apabila kita dah bagus, kita stop for 5 years, 10 years. Mungkin kita tahu, kita ada dia punya cara, tapi dia punya taktik, dia punya power, dia punya itu dah tak lembut, dah tak fleksibel. Kita punya footwork pun dah lari, dah lost balance semua. Jadi kalau orang belajar sesekali, hari ini belajar boxing, lepas 2 bulan belajar lagi boxing, kita tak akan mahir dalam boxing tu. So everything need consistent. Jadi istiqamah insya-Allah baru kita dapat. So astagfirullah. Jika ada kesilapan, kesalahan yang I sampaikan, I minta maaf, kerana everything from Allah, dan apa yang baik itu datang daripada Allah. Take care. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.